Quem foi que disse neste país a liberdade de expressão? Tentei falar, mas calaram a voz do meu coração. Ah sim, ah não, ou é sim ou é não. Digam somos ou não somos seiva desta nação. É como é pessoal, tudo tranquilo, ta spera ma nhos sta fixe. Hoje nu kumesa programa des forma ku Manu Azagaia. El ki dexa-nu di forma fízika, mas si múzika sta torna-l iternu. El ki foi un voz ativu na si kumunidadi, voz di povu. I através di múzika el ta kre leba kel mensajen pa alerta i pa tenta algun mudansa na sosiedadi, kistons pulítikas, sosial. Manu Zagaia el ki é la di Mosanbiki, fidju tanbe di un kabuverdianu, izatamenti. Nu ta dizeja ki si alma diskansa en pas i ki si múzika faze vali ainda, purki há txeu kistons ki debe ser midjoradu na si kumunidadi ki é da txeu vós pa algu muda. Nton si vós ten ki pirmanese vivu pa ten kes mudansa ki el ta almeja. Sem presidente, quero como resgate um país diferente. Hoje eu tô feliz. Sem presidente, quero como resgate um país diferente. Silêncio! Pa bo ki inda ka sabe, nha nomi é Anilton Levy. É un prazer tene-u li nes kanal. N ta konvida-u a poi gostu, partisipa na kumentáriu, partilha pa otu algen ben konxe-nu tanbe. Nu ta traze nhos novidadi kriolu. Pa kumesa, nu ta traze nhos Erma Macedo djuntu ku Carter MC i Teresa Fernandes. Izatu. Es djunta pa es traze un múzika ben sabi. Es múzika ki bu kaba di obi ta ben ku tema di Dexa-m Vive. Si bu ka obi-l konplétu, dja sta na YouTube na kanal di Herman Macedo. Otu múzika tanbê ki sta dispunível li na YouTube é di Gary, ki ta ben ku tema di Bumbum na Petu. Dja nu tinha anunsiadu parseria muzikal di SOS Mutx djuntu ku Djodje i nu ben li fla nhos ma ja é realidadi i múzika dja sta dispunível na plataformas dijital. Nu ta dexa nhos ku un trexu I dipos nhos sabe, nhos kore la pa Spotify, nhos da play i nhos faze pupulariza po rapaz merece. Bon pessoal, kel-li foi novidadi kriolu di oji. Nu spera ma nhos gosta. Nu kumesa meiu tristi, ma nu fin del sabi. Nhos fika dretu. One love.